Tere hommikust! Täna on 10. mai, kell on 8 ja täna tuleb ilus ilm. Võtan kohe kätte ja hakkan pihta siis rebasepuuri ehitusega. Teen seda edasi. Mul on nüüd olemas saematerjaal ja võrk, nii et enam ei ole takistusi. Täna hommikul ise ei hakka loomi toitma, et Mirge tuleb pärast kuras sellest, teeb looma ringi, et ma siis saan hakata kohe tegutsema rebasepuuriga. Nädala vahetusel on tulemas siis Luige Laat maaelu näitus, oleme kohal, saime väga nunnu armsa kutse, isikliku täiesti, nii et kui kutsutakse, siis läheme. Ja nii et meil tule oma kaubaga välja muidugi, sest esiteks meil ei ole olnud aega ette valmistada selleks, et muidu saviga võiks tulla, aga sel aastal oli mitte, võibolla järgmine aasta. Aga lähme vaatame, mis seal näidatakse ja kindlasti võtan kaamera kaasa, filmin ka. Aga praegu hakkan edasi siis tegelema rebasepuuriga. Rebasepuuri võrk on meil siin ja lauad. Kõigepealt alustame sellest, et lööme siis lauad ära. Veame kompressori siia, naelapüsteri ka ja siis lööme majale laudis ümber. Need lauad kõsad lõpuni ja siis saab juba võrku parema hakata. Ainja. Lähen siis asju tooma, aga vaadake, Peppa on juba hommikupäikesest siin pikali. Ta naudib alati hommikupäikesest, kui päeval liiga palaks läheb, siis ta läheb uuesti varju, aga hommikupäike on tema lemmik. Peppa on meil juba vana tegelane selles mõttes, et on siukene. Kohati mulle tunne, et ta on väsinud, aga tegelikult üritame toida tervisliku toidupõle, et ei oleks väga üle kaaluline, siis ta püsib meil kaua, ma loodan. Et Peppale tuleb teha kindlasti ka see suvi uus aed, et see aed on siukene, kuidas nüüd öelda, ei olnud kunagi loomaaiaks mõeldud ja on ära rügatud ja nii edasi, et Peppa aia teeme siia metsa sisse rohkem. Tõenäoliselt selles samas possis siit kuskilt läheb ja suksse suurema aia teeme talle, nii et tal on seal võsal ruumi kõvasti. Nii, päev on läinud hooga mööda, tegelikult me jõuame veel tükk asja teha, aga ma olen jõunud praegu nii kaugele, et ma lõin laudise peale. Laudis on peal tervel majal, kui ka siis sellel taguseinal, mis meil siin rebasepuuris siis on. See tuleb kõik ära immutada, selles mõttes see läheb ka tumedaks. See läheb tumedaks, siis eledad rebast paistad hästi seal taustal välja. Ja nüüd, ega see midagi, see rebaste puurimaja, siis tuleb sisskäiguga sealt alt, ilus väike luuk. Siia teeme valguse jaoks akna ka. Ja siis siia poole tuleb uks. Ja siia samamoodi panen plekkatuse peale ja siis kogu selle maja on piike, 2 meetrit korda 1 meeter, siuke pisikene. Ja siis selle kogu maja point on see, et nüüd otsid sisse siia, siis ehitame mitte maapinna peale, vaid natuke kõrgemale siukse soojakasti, niimoodi nad saavad ka sooja minna kuskil, aga see maja ise soojustada ei tule, et seda pole vaja. Et nad tegelikult üldse väga külma ei karda, aga ikkagi teeme nagu mõnuse soojakoha neile ka, kus nad saavad minna ilmastikuvast peitu. Ja siis kujundasin siis nüüd seda kuidas nüüd öelda, puuri, aedikud puuri. Lähme kaugemale, seda on tegelikult päris suur, see on raske peale saada kaameraga. Ehk siis ma proovin enam vähem saada niimoodi, et kes kohta võib leiutada neile midagi, kuna nad võivad hüpata päris palju, see on 2 meetrit ja see tuleb veel peale siukene natukene võrku. Ehk siis keskel saab leiutada, äärtesse parem mitte panna, et nad ei hakkaks mõtlema üle minna. Sinna panin ära veel ühe prusi ja sinna tuleb siis selle puuri uks, mis nagu läheb puuri sisse. Et igal puuril meil on 2 ust, et üks, mis läheb maija ja teine läheb siis puuri. Ja siis juke ta on. Hetkel peab natukene nagu visualiseerima, sellepärast, et ma istutasin siia siukse kirsipuu, mis hakkab, läheb lehtedesse ja öide. Ehk siis kui see kirs läheb nüüd siis siit kasvab suuremaks, väga palju suuremalt ei anna istutada ümber. Kui see läheb suuremaks, siis hakkab siit välja arutule, et nad ilusti ei sõitseb, on ilus ja pakub neile, ütleme nii, et see tegi nagu pöös alla koht, nagu rebastele meeldib tegelikult. Tagapool on siis varasemas tehtud meil kivikoobas, mis läheb siit sisse teepoolt ka, see on päris suur koobas, nad tõenäoliselt hakkavad kohe seal toimetama seal sees. Ma vanin tegelikult natuke hirmsed asju ka, seal on üks vana jäära pealuu, ägedate saaredega tõesti vana panin sinna ja siis tegelikult siin on täpselt samamoodi, siin on tammepuu, vana tammepuu känd ja siis on vana tammepuu tükk, mis on seisnud tükk aega kuskil, et siis on nagu looduslik äge ja siin on ka vanad sokusarved, mis on metsast tehtud tegelikult ka, et siin on sellised sokusarved sees, et ma arvan, et need on ägedad, kuna siin on lihasööjad ja kiskjad selles mõttes, et võiks nagu klappida see, et
või noh, võiks olla nagu natukene, noh, natuke luid kuskil ja sükkene lahe, aga kui see hakkab mingid inimese häirimis, me peame tõenäoliselt ära võtma, aga ma arvan, et ei hakka. Et üldplaanis ma arvan, et praegu me ei pane siia rohkem sisse midagi ja sellel on see põhjus, et laseme ta natuke täis kasvada, vaatame, mis ta teeb, sest tegelikult selle sama pealuudagad, mis seal on, sinna istutasin sõnaelad, nii et siia võiks kasvada nüüd suured sõnaelad siia taha seina, nagu selles mõttes just ilusad suured sõnaelad on suvel, et või nagu võiks nüüd ette kujuda, et seal taga on sõnaelad, siin on õitsev kirsipuu ja siis nad tõvad saavad siin toimetada ümberringi, on just jooksuruumi, see on päris suur puur võrreldes selle, kus nad praegu on, nii et see tuleb võimas, see tuleb väga vinge ja võimas, et ma arvan, et kujundusega on praegu okei. Nüüd ma hakkan, võtan võrgurulli lahti, võrk on siis 2 meetrit kõrge, 50x50 silmaga, ehk siis suuremad neile ei saa panna, aga sellest näeb inimene silmaga ilusti läbi, et see puur, kus nad praegu on, et sealt ei näe väga hästi läbi, kui on päike, seega sellest näeb idekalt. Nii et sellest tuleb, lõikan kõik küljed, jupid välja, ma ei pane niimoodi, et ma hakkan kust minema ja siis väänan ümber, kunagi ei saa ilusti seda, nii et seega üks tükk. Teine tükk läheb siit täispiku ja siis kolmas tükk ja see on 25 meetrit ammu otsas juba ja siis hiljem hakkame leiutama seda kaldekasja sinna peale, nii et lõikame praegu võrgutükid välja ja siis on lootust juba rebasepuuri ka näha rebastega. Nii, panin ühe võrgu külje siis ära proovimiseks, katsetamiseks, sest võrguga on alati tüütum keerulisem, kui on võrkpaneeliga. Võrkpaneeli paned paika, laks, seal ta on, kõik ruudud on ühe suurused, kõik klapib, kõik on korras. Aga võrkudega on selline asi, et nad venivad, nad ei ole nii tugevad, keevitused, sa pead üritada sikutada neid pingesse, siis tuleb nagu kohe see koht, et mingi keevitus annab kuskilt järgi ja igast asju, ühesõnaga. Et kuna ma olen seda tegelikult varem päris paljud teinud, siis mul on nagu oma tehnika, kuidas ma saan võrgu pingesse ja nii, et ma lõpuks oleks rahul ka, sest tegelikult ma olen hästi nagu nõudlik selle koha peal, et ma tahan, et võrgud on pinges, ma tahan, et nad on ühtlased siledad, kõik on nagu joone peal ja see on sõgene pikk protsess on minu elus, et ma olen nagu õppinud seda tegema niimoodi, et ta püsib ja kõige lihtsam, kõige lollikindlam süsteem on ikkagi see, et laiad plekikruvid ja ühest nurgast hakkad minema järjest tõmbad 10 kuni 20 sentimeetri järele läheb kruvi, tõmbad järjest kogu pingesse igalt poolt, mõtti nurgast lähed, jooksed ja teed iga nagu selle posti vahe eraldi ära ja lähed järjest edasi ja tõmbad pingesse ja enam vähem olen rahul. Selles mõttes nii hästi kui sellest võrgust saab, oleme väga rahul. Ütleme nii, et ta on ju pehmem kui on paneel, aga ta on täiesti tuuga. Et võrgud ikkagi venivad mingil määral, nii et ta võib siin lumega ja asjadega nagu venida, aga üldplaanis rohkem enam pingesse panna ja anna selle pärast, et siis ta juba tõmbab juba keevitused lahti selle. Ehk siis täiesti, noh, selle mõttes on tuga ja kui vaadata, see on täiesti sile ja nüüd siin on nüüd siis näha see point, miks juba võrk, et kui te siit vaatate nüüd, näete kohe rebast on ja kui on see tihedam paneel ja värvitud teist värvi, siis ei näe, sellepärast, et silm täpselt samamoodi fokuseerib rohelise peal väga halvasti, ennast seega sa vaatad läbi siit. Ja kui on siin mingi teistari võrk, siis sa ei paista siit läbi, automaatselt fokuseerid võrgu peale ja on jube tüütu vaadata looma läbi. Ehk siis sellekene roheline võrk alati kõige parem ja täpselt sellepärast muidugi peab arvestama selle ka, et kui loomadele teha kas või ponidele või nandudele teha võrk ka, et rohelist võrgust siis suure jooksu pealt nad ei näe täpselt samamoodi seda, sest roheline võrk ei paista välja looduses ja silm ei võta fookusse teda. Kui paned seda mingi laua äärde ülesse, kohe teab, et seal on võrk, aga täpselt seda eesmärki täidab see võrk siin väga hästi. Rebase puuris näeme rebaseid paremini, üks paneel on pandud. Nüüd ma lähen teen õhtuse lõuna ja siis tulen panen teise külje ära, et siit nüüd paistab nagu valguse käes ka, et kuidas ta siis on. Eks ta ideaalis tegelikult oleks ilusem, kui oleks paneel või see võrk või see eespool ja väljaspool siis nagu pruss, aga see ei ole nii oluline. Muidugi kruvi ei saa jääda ainukeseks kinnitusvahendiks siia. Ta püsib küll, aga ma löön ikkagi klambrit peale, alati sellised haagid, rauast haagid peale, siis on see see välistab, et kruvi kuidagi läheks puruks äkki paisumisega ja siis lõub võrk lahti, et haagid hiljem peale, et kruvi on ainult sellesse pingesse tõmbamise ajaks. Järgmine hommik ja ümberringi on võrk paigas ja üldmullega ma olen väga rahul, võrk on jäänud siis ilusti pingesse,
nagu ma rääkisin, siis meil tuleb lüüa veel siia peale klambrid, igale puurile teeme seda, kui aega on, selles mõttes see ei ole nagu esmatähtis, sest need kruvid hoiavad väga tugevalt, aga igaks juhuks. Ehk siis võrk on olemas ja vaadake, kui hästi läbi selle võrgu näeb. Sellepärast on see, et roheline on ikkagi idekas. Näeb läbi isegi, kui on tihe võrk nagu on papagoidel, siis näeb läbi rohelise väga hästi. Ja nüüd hakkasin siis fänsitama. Ma ei usu, et need rebased tuleks muidu sellest üle. Kuigi rebased on võimelised ronima mööda võrku, siis et vältida kõiki ohte, siis ma leiutasin siia peale siukse puidust asja, kuna ma ei taha seda hästi kinni ehitada pealt, siis tuli siia lihtsalt kalde all, tuleb siukene raam ja samamoodi paneme nendesse vahedesse võrgu on ju. Ja siis, et kui ta isegi peaks siia mõel ronima, siis see pealast pida nii kui nii roni, et ta ei ole ikkagi simpans. Et siis siukene äge äär on siin. Et väga vinge, eile õhtul veel 10 limmutasin selle ülemise osa ka ära ja siis täna saame nüüd hommiku panna võrgu ja siis ongi olemas. Et jumalast äge, ma arvan, et väga võimas, ilus puur. Praegu ta tundub natukene tühi oma olemuselt, aga nüüd peabki ette kujutama seda, et see puu läheb siin sees suuremaks kirsipuu, siis ta nagu jääb pöös alla ja sinna taha tuled sõnaled, et ta peab natuke täis kasvama lihtsalt ja uks on ka olemas. Siin pool on see lihtne värav, mis on tegelikult hästi mõnuselt uuelt kinni, võrk natuke panin katma ka, et ta hoiaks pinged peal siin, teeme siit lahti ja sisse saabki puuri siit ja siis sellel majal on teisel pool uks. Puuris sees, selle koha peal, kus on muru, on siis see võrk on ju näha tegelikult, et kui nad tambivad selle ära ja rohi ei kasva, siis paneme siia hakkepuidu peale, aga praegu vist isegi ei väga jäiri, et see võrk siin on, et rohi kasvab peale ja tegi puumuse kihted, võibolla polegi hetkel vaja, aga no kuskil ikkagi peame hakkepuidu ka, kui see peaks jõudma meie nii. Ma ei tea, armas, äge, väga äge suur puur aken. Et näete mind peegelses ka, aken on selle jaoks, et valgust lasta meile ja lihtsalt sinna sisse ja siis nende sisse kõik hakkab siis sealt olema. Aga neil on ka ju tegelikult siin võimalus, et siin on see kivi koobas, siit saavad sisse minna, teise poolt saab ka välja, on väiksem avavus ja et ma arvan, et nad hakkavad kasutama suveperioodil kõvasti seda koobast hoopis. Ja siis sees poolt paistab siis see ülemine raam, ta on praegu tumedam, sest on eile õhtu rimmutatud, ta läheb veel puidu sisse, aga siukene see raam siis on. Ja tegelikult väga kaubanduslik ja ilus puur tuleb sellest. Et väga vinge, ma arvan, et see on kõige suurem puur, mille ma olen ehitanud tegelikult vist praegu seisug üldse, sest siin on nagu tõesti palju ruumi. Natuke sest mõned lauajupid ära koristada ja paneme võrgu ära nüüd hommikul kohe. Ja võrgu ma arvan, et me paneme sisse poole sellele üle olevale kuidas nüüd overhang, ma ei tea, kus eesti keeles asja nimi ongi, et sellele paneme võrgu sisse poole, seda turvalisem ta on, nagu selle juhapõtetad seest välja ei saaks. Et üldplanis vinge, mis te arvate, jumala lahen ja paneme päris kaugele minema, et see nagu pildi peale saada, paneme selle võrgu ära ja siis toome rebased sisse, sest selle majaga on natuke veel aega, sellega pole nii kiiret, sest on ilusad ilmad ja nad ei pea sinna saama, see on vaja talveks alles, sinna läheb katus peale, uks ette, siit saad sisse siia ülesse poole soojakast, niimoodi nüüd saavad soojakasti minna ja ongi olemas. Väga vinge! Nii, 2,5 päeva on siis läinud aega, aga puur on valmis ja puur on valmis siis niimoodi, et rebased võiksid sisse kolida ja me toomegi nad nüüd ära. Ühesõnaga, ma arvan, et tegelikult üldpildis väga ilus. Mõelge nüüd, et kui ta kasvab veel ilusti see puu sinna sisse ja kasvab siit üle ja siis õitseb sinna kirss ilus. Et noh, see mõte taimestik kasvab sisse, majal samuks ette katuse peale. Maja ei ole oluline praegu, aga puur on valmis. Ülemise võrgu, mis ma panin, siis panin sisse poole. Täiesti puhtalt, et jääks ilusam ja siis noh, praktiilisem oli ka ja muidugi takistab meil üle ronimist ka tunduvalt paremini. Need nurgad lahendasin siis niimoodi, eemalt vaadades täitsa okei. Seest poolt muidugi kruvid on näha, aga selles mõttes, noh, selle vastu ei saa. Kinnitusvandid on nii või naa. Et üldplaanis puur on valmis, toome rebased sisse. Hetkel natukene tühi tundub, aga ta tahabki natuke täiskasvamisaega. Aga üldmullega ma olen väga rahul. Meie looma ja kõige suurem puur on siis see nüüd. Enne oli vist ninakarudel on maja suur ja kõrgus, aga siukene alaliselt ikkagi kõige suurem on see praegu. Et siin on päris palju ruumi ja ilus on ka. Nii, nüüd on suur tõhetki. Pidulik hetk, kus rebased saavad oma uude puuri. Ühekordne püüdmine, me tegime neile parasiid tõrje ka nüüd ära. Ühekordne püüdmine, üllatavalt sõbralikult, nad suhtuvad chillid sellesse, eks see muidugi natuke stress ajab neid.
esimene emane ja kui sa oled isane. Uus mul. Nii, rebased sees tunnevad ennast jube hästi juba, et algus natukene ärevad, muidugi loogiline, keegi püüdis neid. Tegime neid siis kukladilga ka ilusti ära, parasiidi tõrje ja uude kohta. Et, ja nüüd nad juba võtavad seda uut puuri kui mängulist kohta ja neil on ruumi joosta, nii mõnus, nii lahe. Jälle üks väga suur asi on saavutatud, ilus rebase puur. Ma saan aru, et seal on tööd veel, aga rebased on sees ja see on äge. Teiega tubid, jagage, näeme järgne video ja muidugi tšau!